Koman i lé La Rényon ? Mi èspèr ke zot lé bien, mi èspèr zot néna la pèsh, ke tout va bien pou zot, ke tout lé korèk dan zot vi, lézami. Alor, de koi mi sa parl azot zordi ? Zordi, mi sa parl azot de zot libèrté. Oui, mi sa parl azot de zot libèrté, lézami. Tout dabor, ti mésaz pou sak lé pa aboné a la shèn, abone azot a sèt shèn, mi konsèy azot forteman, zot va resevoir tout lé nouvèl vidéo. Alor, oui, mi sa parl azot de zot libèrté. Oui, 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 mi anons azot in gran nouvèl. Zot lé lib, lézami. Oui, zot lé lib. Té, zot va di, té, se boug-la lé fou. Bin, biensir nou lé lib. Koman sa nou lé pa lib ? Biensir nou lé lib. Non, mi insis, zot lé lib. Non, mi vé dir par la, poukoi zot lé lib ? An fèt, zot i doi santi azot lib dan zot tèt. I fo zot i san azot lib de fèr sak zot i vé, lézami, dan zot vi. Parske si zot i san pa zot lib dan zot vi, zot i évoluera pa. Zot va rès toultan konmsa mèm. Zot va santi azot anshéné ousa zot i lé dan zot abitid kotidièn. Dan zot travay, si i plé pa zot, dan zot vi de fami, tout, ninport koi, kèlkesoi la sitiasion ousa zot lé dedan, i fo zot santi azot lib pou èt bien. Si zot i san pa zot lib, zot i pé pa èt bien. Si zot i san zot anshéné, zisteman, zot sra pa bien. Zot sra pa bien, zot sra trakasé, zot sra pa bien, tou sinpleman, mantalman, sa va pa alé. Voilà. Voilà le ti mésaz ke mi voulé fèr pasé. I fo ke zot i san zot lib, lézami. Si zot i san pa zot lib, zot i poura pa évolié. Sé sinp. Bin, si zot i san zot anshéné sèlman, zot i voi pa la solision, zot i san zot tou sinpleman bloké, koi, anshéné dan la sitiasion ousa zot i lé, bin, zot poura pa évolié. I fo dan zot tèt, zot i san zot lib de fèr sak zot i vé, kan zot i vé. Parske koman zot i pé évolié si ou san pa ou lib de tèt, si ou san ou bloké, ou san ou koinsé la ousa ou lé ? Ou pé pa évolié. Donk, avan tout shoz, i fo zot pran konsians ke zot lé lib de fèr sak zot i vé. Zot lé antièrman lib de fèr sak zot i vé. Sé pa la fami, lantrepriz, tout lé pèrsone ki antour aou ki désid pou ou. Parske zot lé pa dan zot tèt. Si ou lé pa bien dan zot tèt, apré, zot lé pa dan zot tèt, zot. I fo ou santi aou bien dan zot tèt pou évolié. Donk, si ou lé pa lib, si ou pran dé désizion par rapor o pèrsone ki antour aou, zamé ou va évolié. Donk, i fo ou lé lib. Voilà, voilà le ti mésaz ke mi voulé fèr pasé, lézami. Sé san zot lib dan zot vi, lézami. Si zot i santi pa zot lib dan zot vi, zot i évoliera pa. Voilà, voilà le ti mésaz. Alor, mi répèt pou sak lété pa la o débi, mi èspèr ke zot lété la, in, zot la suiv la vidéo an antié. Si zot lé pa aboné, abone azot a sèt shèn, zot va resevoir plin d'ot nouvèl vidéo. É moin, mi di azot, tchao dan in proshèn vidéo, lézami.